En palabras de gitano, la fiesta flamenca. Mira, venid para acá, que está grabando. La familia arriesgada a la candela en las noches de luna llena. El ave rapaz también entra en estas juergas. Porque vivimos en Palma de Mallorca, es diferente. Nosotros arcones, primo. ¿Qué es lo que ha pasado? ¿Su hija se casa? Se casa mi hija, vamos, que no por el dinero, me ha costado 120.000 euros, pero no pasa nada. Aquí estamos todos divinos de la muerte. Aquí tenemos al compadre que está de resaca. Mi compadre José de Olaya, se olvidó Olaya, primo del Tito Efraín. Tito Efraín. ¿Quién es el patriarca? Patriarca, aquí tenemos a Yuko. Tenemos a Yuko. Tenemos aquí a la Sarra, esta es la más gitana que hay, la más morena.